Musliman nexê qelbê xwe de. Heta ehlê îmanê Xwedê Teala behsa wan qala Qur'anê kirî di Qur'ana Kerîm de dibêjin Rabbena la tec'al fî qulûbina ğillen lillezîne amenû. Manayê pir xweş e bêje ya Rabbî tu buxda ehlê îmanê nexê qelbê me de. Ev duayê sehabê pêxember bi sallallahu aleyhi ve sellem. Mirov dua bike Xwedê Teala buxda dijminê Xwedê Teala bixê qelbê me re. Em nabê Xwedê Teala buxda kafirat ma menî kafir hene te'dêl me nakin gelek ji wan. Xwedê Teala buxda ku ê ku şerrê wî û şerîeta wî pêxemberî wî dike Xwedê Teala buxda wa têx qelbê me de mehebeta wa nexê qelbê me de. Vêca sehabê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Ji wan hatiye xuyakirin yanî urife anhum ji wan gihaya inu kesî kîna kesî nedikişa. Her dunya ber bi jor de derê tê dawiya qiyametê yanî selamet û sidr namîne yanî ew singa însana tijî em bêjin zexelî dibe tijî kîn dibe tijî qehr dibe di heqê birayê musliman de. İbn Maca Însanekî zalim heta sal tehde te kiribû û zalim bû ne ser te tenê ser gelek e. Tu li wîya helal nekî çawa? Însanê zalim, însanê fasiq, însanê facir, însanê ku di ev timam jî di elehiyê Xwedê Teala de ne. Çunku Xwedê Teala Ezze we Cel zulm herimandiye. Însanê zulmê bike mena wî çi şerê Xwedê Teala dike Ezze we Cel. Ê zalim jî mirov qalayî bike bi zulma wî. Mirov kîna wî jî bikişîne, mirov mirov heqê xwe jî bistîne û mirov lê helal jî neke. Kes li te emir nake illa kî tu li zalima helal bike na. Ma Rabbê alemê der heqê ehlê Mekkeyê gotî çi? Xwedê got ji Mekkeyê beravan zalima. Rabbena exricna min hadihi l-qaryeti zalimi ehluha. Ji min te ji nava kafira me rake ya Rabbî zalima. Ji nava zalima te rake ya Rabbil alemîn. Vêca însanên ku zulm lê hatî kirin kes nikare bêjî ille tê tu zalimê xwe efû kê na. Nexasim zalimê ku zalimê ku heqî xwarî. Çawa însanekê zulm kir zê efû kim, zê helal nakim. Ti carî lê helal nakim. Vêca ê zalim eger bixwazê li dunya axiretê rûyê spî be, bila were heq û hiqûqa vegerê ji xwediyê wan ew bêje hûvînakeya min li me helal ke. Tiştekî normal e mirov kîna zalima bikişîne. Ê heqê mirov xwarî mirov jê aciz be. Ê te'del mirov kirî mirov jê aciz be. Ê heqaret mirov kirî mirov jê aciz be. Em dibêjin çê umûmî selametu sedr ji wan însanê mu'min re însanê ku li mêja te dikê berî qubla te ye û heqê te nexwariye û te'dil te nekê û birayê te ye û cîranê te ye û gundiyê te ye qala vê vê fîete hat kin. İbn Maca ku yekî ji pêxember pirsî sallallahu aleyhi ve sellem qal ya Resulullah eyyun nasi afdal. İbn Maca ser mesela selametu sadr rov kîna însanê mumin xelbê xwe de ku yek got ya Resulullah kî ji alemê bêhtir baş e. Pêxember got sallallahu aleyhi ve sellem got kullu mexmûmil qelb kullu mexmûm el qelb saduqul lisan. Got ya Resulullah saduqul lisan ê rastiyê dibêje. Got ya Resulullah Ê rastiyê dibêjê saduqul lisan me fehm kir. Ê got zimanî ji rastî pê ve nabêjê. Mexmûmul qelb çi ya Resulallah? Heta em nas kin ya Hebîbillah. Pêxember got huwe teqî huwe neqî. Însanê ji Xwedê Teala tirsihê, însanê ji Xwedê Teala însanê got hindirî wî temîz e. Hindirî wî temîz e. La îthme fîhî. Tu guneh tune ye. Wela bexî neyta zulmê li te kê tune ye. Wela xîl dijminatî wela hesed wela ne wela ne ne xêrnexwazî. Însanê mumin gereka hesed pêr tune bê. Dijminatî di qelbî tune bê. Însanê mumin gereka kîna musulmanê ku zirar rê nekirî pêr tune bê. Aleyhi salatu vesselam gotî insur axaka zalimen ew mazluma. Gotî însanê birayê xwe zalim û mezlûmê destekî bidî. Qalû ya Resûlullah, Ensurhu zalimen mezlûmen. Erê mezlûm e em ê heqî bistînin. Em ê çawa zalimê çi em ê heqê em ê pê re bin? Qala aleyhi salatu weselam imna'hu min zulm. Men'ayê zulmê bike. Însanekî têkevê avê de difetisê. Tê distî ber dê em tê bikişînin, tê bikişînin. Ê zalim musulman jî wextê zulmê gereke mirov bêje bisekin raweste. Ev çi tê dikê ne baş e. Ma ji bo çi alem semîn bera dibêje vê nekin, vê nekin, vê nekin, vê nekin. Gorava wa ya. Vêca kîn û buxud meqes e. Pêxember gotiye çi sallallahu aleyhi ve sellem? Debbe ileykum hedîsa Tirmidî ya ji Ebu Hureyra. Pêxember gotiye debbe ileykum da'ul umem. Gotî ew nesaxiyê û nexweşiyê ummetê berî we ketin nav we de. Go ma go eyyul umem اليهود والنصارى go من غيرهم جواب بكيا ye. Go kiya go el go el ew meqes çi ye go el el hesed û el bexda. Xêrnexwazî û buxd û kîn her du meqes in lê ne meqesê qimaş in gelî bira, meqesê ku însan ji xêrê wî qut kin ha. Îmamê Şafiî radiyallahu anhu talibekî wî hebû yekê balê dixwend şagirtiyekî wî dihat. Cim Şafiî dixwend navî Yunus ibn Abdul A'la ya. Meselek çêbû nabeyna wî Şafiî de anî yanlış bû xwe xeyda. Gote Şafiî ne weke te ya Şafiî insanekî zane bû. İnsanekî alim bû. Yani ummet heta roja qiyametê weke Şafiî û Hanîfe wana kê nematê. Wela Ehmed, wela İmam Dar el-Hicra weke wana kê nematê. İmam Ehmed hefiza milyon hedîs. Milyon hedîs. Ana bilgisayar narajî de. Buxarî Buxarî çiqa hedîs birina Buxarî her hedîsekê bi seneda wê û rawiyê wê û kî gotiye û ew însan çawa ye jî. Kurê kî ye kurê kî ye û çawa ye jî. Kî karê were bikê? Mewsûe ne mewsûe. Vêca Xwedê Teala Ezze ve Cel Kur'ana Kerîm dibêje ve neza'na ma fi sudurihim min ghil Îxwanen ala sururin muteqabilîn. Roja qiyametê ev kîna musulman musulman re li cennetê tune ye. Kîn û derbasî cennetê nebe. Ev hesed û buxd ava ku ji hesenatê mirov dibirê di cennetê de tune ye. Ve neza'na ma fî qulûbihim min ghil. Yanî ev ayet dema mirov dixwîne sankî mirov ji nû dixwîne. Îxwanen ala sururin muteqabilîn. Divê kîn û buxd nere cennetê. Ebeden divê her tişt temîz bê. Ews û wel Xezrec du bavik bûn di Medînê de. Ensarî bûn. Heta berî ku Resûlê Ekrem aleyhi salatu weselam herê Medîna Munewwer evana kê left xist. Va ji vat kuşt û va ji vaş kuşt. Vat kuşt û vat kuşt. Wextê pêxember hat aleyhi salatu weselam û îman kete qelbê wan da û de mehebbeta Xwedê Teala li qelbê wan dan, mulayim bûn, bûn wek bira. Ê çûyî çû, rûpeleke nû vekirin. Yekî Yehûdî navî Şas rokê hat got wî Ensarî Ewsû Xezrec camiyekê li kav rûniştîne. Mesela me ser singa mirov kîna musulmana nekevê singa mirov de. Bêjî ikreh el xatî'e ve la tukrih el muxti. Ji emel aciz be, ji vî aciz nebe. Min gunehkarî kir ji min ji min aciz nebe, ji emelê min aciz be. Wer nesîhet min ke, were ji min bêje. Vêca evê Yehûdî hat kete nava sehabiya fezekkerehum biyewmi bu'ath. Anî bîra roja Bu'as. Roja Bu'as çi ye? Roja qetl'amê, qetl'am. Van ji va kuşt û van ji va kuşt. Çiqas çûn Xwedê Teala zem sedê zilaman kuştin. Çiqas sal dom kirî Allahu alem. Ahlê sîret û teracim bêtir zan. Şas hat got lawo min ji xwe fedî nakim got hê laşê bavê we tire di mezela miriyê. Hûn çawa dike lêk hevdu mêş dikin. Yehûdiya Ghazahu ma ra'a min tealuf. Wextî ev biratî dît û ev yekîdî dît li hesabî wî nehat. Rabû anî bîra wa yekî ji wana ke cahil in, xort in, got me nê me jo bêhtir kuştin. Êdî got kuro çi dibêjê? Me jo bêhtir kuşt. Yek û yek fesehebu suyuf di camiya pêxember de sallallahu aleyhi ve sellem herekî şûrê xwe kişand. Lakin hekîmê ummetê di nav wan de ye, pêxember li wir e aleyhi salatu weselam. Qaptanê gemiyê li wir e, nahêlê gemî de mewc lêxê bikeve erdê de, nahêlê şape lêxê. Em îro mihtacê va însanê hane. Ulema dibêjin a'zamul qetl en qetla mezin mirov pêxemberkî bikuje û alimekî bikuje. El alimul muslih. En gunehê mezin mirov alimekî pêxemberekî bikuje yan alimekî. Dereca ewil ev herdu ne. Çunku şeytan bi herdu ka jî dinyayê xira dike. Alim islahê dike û pêxember teblîgê dike. Pêxember hat zanê got çi? Şûrê xwe kişandina qarşî hevdu ne camiyê dixwazin lefxin. Pêxember got Allah Allah Ebî ce'we ebî de'wel cahiliyetî ted'ûn ve ena beyne azhurikum. Ku ji bo Xwedê çi bû hatiyê? Hûn vegerina cehaleta xwe hê ez sax di nav we de. Bijî pêxember fewaazahum fezerafet a'yunuhum dem'a. Bijî poşman bû. Şûrê xwe vegerandê. Ew ê Yehûdî min dî revî derket. Û berê xwe hembêzî hevdu kirina. Pêxember got cakê tiştekî dî we nebihîzim. Îmamê Enes cem Muslim Xwedî Teala jê razî bê Muslim Îmamê Enes got em li camiyê rûniştîne. Vê qisetê xweşik bala xwe bidiyê bi çiqas muhim e mirov kîna însanê li Musulman nexê qelbê xwe de. Kînê nex qelbê xwe de. Kîn serê xwe diyê xwe bixwe. Her însaneke bispêre Xwedî Teala. Bispêre Xwedî Teala. Enes got min camiyê bûn got pêxember got el ana yedxul aleykum racul min ehlil cenne. Ana ez bêjim yek ji wa cemaetê evê me dibînin evê me guhdar dikin evê me temaşa dikin mesela ser medyayê. Na îro ez bêjim yekî ehlê cennetê û yê ji camiyê û ji derve were camiya me cennetiya. Hûn ê çi bikin? Wellahî billahî yek jî çim distîzî ma çikim zêlingî ma çikim ez ê bêjim ez ê xwe pê teberruk bikim ez ê bes dua ji min re bikim. Cennetî ye çimku duayê mustecab e. Û ji pêxember gote wan ana yek ji ehlê cennetê were. Enes dibêje Abdullah ibn Amr ibn al-As wir bû. Gom dî yek hat solê xwe kirin xwe da hat dir rekaet kirin û çû. Roja hatî ku pêxember got el-an yedxul aleykum racul ehl cenne. Yekî ehlê cennetê ana were. Gom dî dîs ew zilam hat. Solê xwe danîn dir rekaet mêj kir û çû. Roja siya re Pêxember aleyhi salatu vesselam got Al-ane yedxul aleykum racul min ehlil cenne. Dîs ew mirov hat. Abdullah ibn Amr ibn As got min teqîba wî kir. Got çima teqîba min dikî? Gihat devê derî got wela ez bavê xwe bi jev xeyîdîna min derew kir. Û ez dixwazim şêvîrka xwe cem te bikim îşev. Got were kerem ke. Got ez sê roja li cem mam cem vî însanî ha Got ebeden tiştekî zêde tune bû. Got li mêja xwe dikir ya sibehê. Got sibê êvarê dirabû min tehecud kir wî tehecud nekir. Got mêja sibehê kir ez bime şiyar got wî sibe kir got xwe kete xewê de raket. Got babo ev vî însanê bi çi kete cînetê de? Got rabû got bû sibe got min gotî heyran wela min rastî negot ez ji bavê xwe nexeydî ma. Û Xwedê bavê min li min nexistiyê. Sadeca Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem got yek ji ehlê cînetê were her sê roje dihatî. Min dixwast fudûl çêbê, ji bo wê çi diketê cinetê? Got wela tiştê ku dibîn ev e, başiqê emelê min tune ye. Rabû Ebdullahê kurê Emr û kurê As çû viyê han got ka wer. Got deqekê rawesta got çi ya? Got wela tiştekî tenê heye, belkî xatirê got çi ya? Got ez kîna kesî naxim qelbê xwe de. Çi teedel nimir ez kîna kesî naxim qelbê xwe de. Kî karê werê bikê? Xwedê kes nime ji min karê wer bikê. Yek ber te re silav neke tê bê a qarîşê mir dikişênê. Yek merûdekê çekê ban te neke o ban min nekiriyê. Nabê xweşbîr kiriye birê min a belkî tiştek heye uzrekî jê re bîne. Yekê telefona te venekir o telefona xwe venakê. Te careke dî li xist telefona xwe venakê belkî rebeno newire. Hebikî mirov husnû zan hebê, vî got, got çi dibêjin min helal kiriye. Got yê xeberê dê û bav bikê min lê helal e. Ê malê min bixwe min lê helal e. Kes me kes me ji min nema karê werê bikê. Ji vê ewkê halo alem ummeta Muhammed jê veqetihaya. Selametû sedr bi wan re bû, singa wan temîz bû, qelbê wan ji vir temîz bû. Ve neza'na ma fî sudûrihim min xil. Ew demarê kîn û buxdê Xwedî Teala ji qelbê wan derxist. Derxist Hezretî Umer radiyallahu anhu di ber xanîkê ve çûyiya şirik hebûn şirik. Baran hatiye şirik ket ser serê Umer. Umer got ev çi ye? Raşt e wê şirikê da erdê. Ev çi ye da erdê? Hezretî Ebbas hat radiyallahu anhu apê Pêxember aleyhi selat got ya Umer çima te jê kir? Ê got av tê xwarê heriya. Ebbas got wela ez ber nakevim te jê kir. Got ez ber dikevim got pêxember destê xwe danîbû. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ew şirik destê xwe danîbû. Ana bavê te bavê te bavê kî ji ma. Xwedî Teala gişa efû bike. Bavê me gişa mirîne. Îro bavê me tiştekî çêkê pencerek bê tiqêmîş nake tixirab ke. Bavê mirov tiştek kiribê tiqêmîş nake tixirab ke. Ya û destê bavê min giha çawa ez ê xira kim. Heta dimekî tixira neke. Ê çawa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem destê xwe şirikê çêkê. Wextê Umer ev gotin gihot, Bi kane Umer weqafen indel heq. Ji heqî nedirevî. Zanê got çi? Umer bidî xwe darqûlî kir xwe tewand. Got Ebbas got sund xwe zatê Xwedê tê pêl piştan bikê tê şirikê dênê. Bêjê pêl Umer kiriya xelîfe ha xelîfe û ew şirik destê xwe rast kiriye. Heta Umer bin de ka çiqas îmaya. Min re selamet sadr çi ye? ونزعنا ما في قلوبهم من غل إخوانا على سر متقابلين. إمام مسلم رواية كي أبو سفيان هات جم صهيب وبلال وسلمان كافر بو. قرابو قوتن والله ما أخذت سيوفنا من عدو الله ما أخذها. ولو ولو جيرة قوتن. قال والله الشوري ما هي بهناخل الكافري خدي تعالى بيناخو فره نكريا. جيرة قوتن. يعني بيناخو فره هي ما تشتك سري ونكريا. قلت أبو سفيان كوري حرب. وهي الشوري ما بيناخو فره نكريا الوا. هي جوني بينن. هي جوني خويني برجينا. أبو بكر الصديق رضي الله عنه وتقولون لشيخ قريش وسيدهم أبو أبو بكر رضي الله عنه وحبك يعني عيبة. شنو بي مزني وايا؟ مزني قريشة. قف سيدي وايا وجير نبيجن. أبو بكر تخوست حبكي إسلام تكي في قلبي ده بلكي في قلتناها قلبي نرم به. فأتى النبي فأخبره. بيخبر هات جو بهرسكا وري كريا قلتنا سفيان كوري حرب. قو مشي جواباب دايا. زاني بيخبر شو قلت أبو بكر؟ يا أبا بكر لعلك أغضبته. وسترسم تقلبي صهيب وبلال وسلمان شكران دبي. أي لعلك أغضبت إخوانك من أجل هذا المشرك. تقلبي بريخ وشتيش بخاطري في مشركي هان. في مشركي النجس. إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. أبو بكر والله موري قلت يا هات قلت هرسكا قوم أف قلتناها قلت حقيقهم حلال كده يقول حقيقهم حلال كده زاني قلت شيء ويا أخوته يا أخوته قال لي برا قال لي برا. أبو بكر رضي الله عنه يا قال لي برا قوم منه من هرس كرن من حاجز كرن. فقالوا يغفر الله لك يا أبو بكر. قلت تعالى تعفك يا أبو بكر يعني ما تشتك ما نكد لي خدا بنار. إنسان مؤمن قرك نكد لي خدا. إنسان مؤمن قرك كينا مؤمن نكد لي خدا. اكره الخطيئة ولا تكره المخطئ. جنيه عاجزبة جنهكار عاجز نبا بلكي خدي تعالى ويعفوك. بيغمبر صلى الله عليه وسلم نا نفر القريش كل أهل الطائف فكر ونا أفرد ويدا قو يا ربي توهد دايد بك. رجاقو بيغمبر صلى الله عليه وسلم 10,000 صحابي شوري وان تشرسن مدينة هاتنا مكة مكة فكريا عام الفتح كافرات شكر برا رسولي أكرم أبو بكر وعمر وعثمان وصحابي آدم مالي وبرن وعرضي وبرن أملاكي وبرن. بيغمبر أنا بجد قوين بويا وعسكرها يا وسلاحها يا وكتمك هيدا نهايك إجماع. فيجي دجمني بابي خو بقري دجمني خو بقري تشبكي وبحاقي خو بالدفي خو بستيني بدراني خو جيكي. بيغمبر بر ديواري كعبة سكني وكافر والجيكي دكوم كرنا ومسلمان هاتنا مظفر بنا وقوات وتتعالى دايا عز وجل. فقال النبي مقولته بيغمبر قلت ناخو قلت واد مشركة ما تقولون أن محمد فاعل بكم. أنا وانت بيجن محمد شب سري وكي رابو باشي قلت يا محمد وأخ كريم وابن أخ كريم وتبراكي باش بوي تبرازيكي باش بوي وإن شاء الله تباشي. أو بيغمبر قلت اذهبوا فإن فإنكم أنتم الطلقاء. جهرن من آزاد. وتعالى قلت عز وجل وأن تعفوا أقرب للتقوى. أن تعفوا أقرب للتقوى قول معروف وصدقة خير وقول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعه أذى. قلت لك خوش وليه بهرتنك خير ترى صدقك. قول معروف آيته ومغفرة خير من صدقة يتبعه أذى. أذاني من ند. فالله تعالى خد تعالى عز وجل الصفات المؤمنة كين بقلب إنسان مؤمن قالك تني بقارشي مسلمان ده. إيش عملي عازبة بلا برقش عملي عازبة. Ji herekatî wî aciz be ema na. Ne mana wê ne kes bêjim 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 bêjim. Tu xêra min dixwazî ya? Were mala min kerem ke ji bire bêje. Here jêr bêje. Here jêr bêje. Ka rast tu li ber dikeve jêr balay jêr bêje. Telefonekê lêxe. Biyata nekir temam. Jêr bêje nasihat. الدين نصيحة. علماء بيش إن ثلاثا يصفين لك ود أخيك. سيتش تندلقو إنسان تعز بك. أن تفسح له في المجلس. هات جيكي تبيجي كربك لك أمرنا. ورك بدرونا. رجيت نبي ورونا. قرك بك جبر رابا جي خروننا. أبناك ديلقو إنسان هاش تحز بك. يك. وتسلم عليه إذا لقيته. تودي سلاف كده. وتناديه بأحب أسماء إليه. تختي تبان ويكر بنافي خوش باكي فلان كس سايقي بعد بنافي باكي دا بنافي باكي دا يجي إنسان مؤمن لفي دنيا چند روجي مهنا يعني صالك ضصال سيصال يعني هنا العزمانة أف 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 عرضة أف توبراقة مسر إيرو يا شميش دبن إيرو أف توبراقها العزمان شقاسة قال لي مسلم آه القاسك هالقاسك لسر توبراقة آخهان كين هيا بغضة وكا وكا وان ما غارزها روكا بيليزن هي جاية دنيا مروف قاريش بر بكشيني كينا مسلمان بكشيني نهي جاية والله. مخالف السنة يا مخالف شريعة قوله تعالى يا. إياكم والحسد إياكم والبغضاء. شعب نباري خير نخوازي كينو بغض نج أخلاقي مسلمانة وقلبي إنسانة دمري وحسناتي واجد كجي. أدي نصيحة. قالوا لمن يا رسول الله؟ قل لله ورسوله ولعامة المسلمين. جبوي خديو في خمر تمام مسلمان نصيحة بك. فصحابي رضي الله عنهم كسيل كسي نقصديا زمان في خمر ده خلافات وشدبون خلافات وناكجي حتى زمان حضرة علي رضي الله عنه وفتنا بشتي في خمر عما فتنة أموية. وقت قاتل عثمان رفي وحضرة عمر كش عثمان كشتن كتنا في حضرة علي. أني قلت إنه قاتل دم حضرة علي الزنزام قاتل كيا. زي قاتل كيب دمو أم الكوفة يعني قاتل كيا. يعني شرط شبو أفشري هناك تكرار نبو التاريخ ده. حضرة حسن رضي الله عنه هاتي خلافة دا يا أموية. وحديثة في خنبر تجيد التطبيق بو قلت أفلاوكي من يعني حسن ويبخيراوي خدي تعالى صلح كدنا بين الدو جماعتي مسلمان بكي. بنر هردو هفدو شركرن في خنبر قلت وهردو مسلمان. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. اگر دو جماعة مسلمان تفكتن صلحي بك ازاتن كشتن وتالان كرن دام ولاتي كوردادا بلا نبو. كينو بغض چونكو إنساني خير خواز نمان مصلح نمان كسبيا كسيناكي. جبيشم قلت أن قتلا مظن مو بيخمبرا بكشي مروب عالما بكشي عالمي إصلاحي بك. إجاب زمان إيرو أمتيدا ومع مع الأسف يعني قلبي إنسانة تجيب وياه قلب تشيبه والله. يعني رشب وياه بردكتي سردا. يعني تشقاز بيجم رانابي تشقاز بيجم شنكو قالند بويا. انجخ أو قالند بوناي تنك بي تنك بي تنك بي هري شيب خوفا خدي تعالى. يا رب العالمين أو روجي مبارك مها رمضاني وقت في مها رمضاني دا أم الخدي نزيفرن أم خدي تعالى نفاجرن أم توبة نكين أم بوشمان نبن أم كان جيت بوشمان بن. أني فرصك أيرو أنا أز إيرو بيج متى إيرو مرناتي وري. إيرو بلكي موتير حيت استيني. تيشبكي خدي وكيلة تي في جندي قشي بقري مال بمال. تي مال مال بقري. إيه تعدل تكريجي تبي المحلال بك. شما؟ أزر محزورة خدي تعالى لا لي ولا علي. نئم العالمين نئم عالم المال. تزان بإيرو تي بمري خدي تي في جندي قشي بقري تبي حقيقة محلال بك. إيه بلكي نها مرن بنداميا. بلكي نها ملكي موتي قاطع بيريا دوسيا بيري وكفن بيري دفي دري بنداتيا. إيش خاص خوش مروف هاري حزورة خدي تعالى تشتكي يصيبها مروفتنا. بيخبر صلى الله عليه وسلم وتخوازمر محزورة خدي تعالى تشتكي عالم البام تنبي بلد دلي مش ورحت بي يعني. إنسان دبرن على المجلس المزلاوي دمرن عشان تعزياوي. بيتشخاص قلبي واش كان ديا بيتشخاص تعدل وان كريا. روك التكليف نكر نقو يا حقي باع باع إنسان عبد موان. زمالي عبد موان. هذا بقين مهاف. شو؟ إيدي شو؟ إيدي شو؟ إيدي شو؟ إيدي شو؟ أمجي بيوان هرن. شالك خدي وكيلة شالك تكفني أمجي تكفني. أم عبرتش خلقي بري ناقرن. بعبرت بقرش خلقي بري. Ji îro heya herê ser bênderê. Bênder jî mezel in gelê musulmana. Fallahu Teala Xwedê Teala dibêje ev ayet eva di cara istikrar dikim. Ve neza'na ma fi qulubihim min ghil. Cinnetê de kîn û buxd namîne. Wextê namîne gerek ji niha da em ji qelbê xwe derxin. Em dua dikin ji Xwedê Teala Ezze we Cel. Xêr û xweşiyê bixê welatê musulmana. Evîniyê û sulhê bixê navbeyna musulmana. Xwedê Teala kîna ehlê îmanê nexê qelbê me de. Çi yê gunehkar Xwedê Teala we hedayet bike. Xwedê Teala bêne roja qiyametê mezlûm û ne zalim inşaallah. Amîn. Velhamdulillahî Rabbil alemîn.